Uto bo bai fight khelainai, uto no bo jobab ma rinai bini wngkor. Ar bo je national flag, tai bini je writing pad o bo je office o je thepamani, ebong Minister of State hinwi je swimani, obono twibo challenge khlaijaknai. Bo bai khe abo swima. Obo bo kunu mote khe ekjon elected wngya bono, abo kunu mote khe bo abo swi maya. Ebong Ashok Stombo thepai maya. Aboni bese bo oro kwbangma ain tongo. Ang niyamo 2000 ni Government of India Ministry of Home Affairs ni je notification oro tongo, omo jotono tikhlai nabaikha. Oro sabo sabo bo 4 tarik October 2007 o notification nokhoro norok naimano restriction of the use of the emblem. Bai khe sabo sabo thepai man, hingkhe oro teibo tongo nini sabo sabo national flag gari o thepai man, obo Bharat ni president theke suru khai jotono oro swijak tongo. Kunu NGO ni ba nini wngkha tamni bono government ni bai wngkha khaijak, amtwi wngkha rok bo thepawi maya. Jemon ex wngkha MLA Gopal Rai, bo wngkha Ashok Stombo thepai High Court o thangwi bo khoma ma sankha. Bo khoma ma sankha bo. Karon abo borok thepawi maya. National flag TTADC ni chairman bo thepai maya. Ebong CM bo bini wngkha flag bo bini gari bo thepawi maya. Obo oro tongo autonomous kunu body ni kunu member chairman wngkha rok bo thepai maya. Obo oro government ni je wngkha bo notification o srai srai swijak tongo, ang ya poriwi sao. Ebong oroni chini oroni Tripura High Court ni jottoni sai boristo, jottoni sai boyosko ebong obiggo ainjibi bai ang ya khoroknwi kok salaikha, tei khoroknwi ainjibi bai kok salaikha. Borok sao mo duita case wngwi mano, kaisa case hingkha khe personal attack khlai nono sonman hani khlaimani ekjon MLA no deshdrohi hinmani. Ditiyoto hingkha khe bo national flag ebong je bini Ashok Stombo bini writing pad o je thepamani, omono against o bo kaisa case khlai mano. Omtwi hinwi mane borok ain ni poramorso rikha. Hikai tabuk sufficient documents already tini no collection wng thangbaikha. Ko koyekdin bisingo no bini moni against o file ni ko khainai.